Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 5 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yá agílam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí iyóntun 2 din age, 3 taríkor din, Cópru toónor mazé milithérir torfóttun Mog terroristor uore hámela goijjé, ítara nebilé aiyóre hámela goijjé, bicí añárar Ruáinggar górbari ókkol luksán óiye, ar mosíd modorasa ókkolor luksán óiye de asé. Ehón Cópru toónor mazé zeéne añárar Ruáingga ókkol asé, tará bicí dukkót ocántir mazé asé. Kiyólla buli hoilé, hétara zeéne besára begór ógiyé gói añárar Ruáingga ókkol, etaráre honíkka sára doiya nái, maijjé dé milithériye Mogoré, Mog bagiré. Luksán óiye dé añárar Ruáinggar gór ókkol, mosíd modorasa ókkol. Toi yala ítarar górbari luksán óigiyé dé ítararé zeéne héçe zaga híinor mazé Mog terrorist asé ítara, Mog pablik ziín asé híinoré loi loiyóre óde óde ratí dhoóñr híkka liyaiyér. 3 taríkor din maijjé dé híin, híintu loi híyalotí ya manúic ókkol tará añçe añçe eri ratí dhoóñr híkka liyaiyér. Tóile añárar musúlman ziín asé, iínoré tará honókkada dabai ocúd goríbolla, héndilla gór hón gorí dibolla, honókkada rasta tará nogorér. Ruáinggare iín milithériye maijjé dé cúde Ruáinggare héndilla ógiyé gói. Tóile ya abar giyói dé hailla 4 taríkor dino zennán Háñsurata asé Mongdur uttor said, doóinor saidor mazé Háñsurata loiyóre Bangladecór Tennaf loiyóre híyanor mazé dormiyanor mazé zennán doriya asé, doriya híyanor mazé nebi zennán ede asé Cópru toónor mazé maijjíl. Nebi híyan abar ya Tennafor hélakar mazé aiccé héen hoódde fúna zar. Tóile yala Ruáingga ókkolé dhoradde óde óde honó ya abbar i zaga yiánor mazé yó maribó né. Mongdur mazé zodi kiyé héndilla maredde óile abbar óde óde foóilar dóil zendilla añárar Ruáingga ókkol beggún refuji boni zagói foijjé, héndilla kemot goli zagói foijjé, ya abbar zodi kiyé milithérir torfóttu aiyóre maredde óile óde óde Ruáingga beggún kemor mazé gola felaibo de híyanolla buli Ruáingga bicí dhorar Mongdur mazé asé de híin. Tóile iín Mog ókkolé ki gorér óde óde, utará milithéri ókkolé héndilla átiyar loiyóre, nebi ókkol loiyóre ailé, tarár pablik ziín Mog asé, iínoré tará córai felaibolla zu goré. Musúlman ókkol zeéne Bútidhongor mazé asé, iín beggín tará híntu liyaiyér, ya Mongdur mazé zeéne Mog ókkol asé, iín beggún Bútidhongoré dúli zargói. Tóile Bútidhongorttu manúic anédde honó ítara ende ende héddur mazé anédde héen noó. Tará ekzonor matá gona 15 lak, 15 lak thiañ loi loiyóre, héndilla Bútidhongorttu Bangladec foóñsai dibo hoiyóre, ekzonottú 15 lak, 15 lak thiañ loiyóre tará Mongdu foijjonto aní de. Mongdur Feramfuru Abu Jafara ziyán asé, yiánor mazé aní de, iín Mogor zimma héddur garí loi loiyóre aní de, héndilla giyói de hailla yó 100 hañsahañsi maiyafuain der, gurafuain, bura manúic iín 100 hañsahañsi ainné. Tará híin ammotto Ruáingga ókkolé ekzonottú 5-6 lak thiañ dóri loi loi, hétara ammotto Bangladecór hékule foóñsai dibo. Iín Ruáingga loiyóre kéluna kéladde ehón Arkanor mazé milithéri, Mog ze zintú fare híntu Ruáingga loiyóre kéladde, kéladde. Ruáingga zeéne tabbé ókkol Mogor fúañti tákedde, Moge ítararé kúkkurumú thaimú banai de zun asé. Héçe Mongdur mazé asé de, ítararé bóle joc banai de bóle, joc, joc. Añára hoóde tabbé noó, añára joc. Moge bóle joc banai diyé hodunore. Toi hítara Bútidhongorttu Ruáingga ókkol aní Jocor átor mazé de, Joc ókkolé yala Bangladecór mazé 5-6 lak thiañ dóri loi loiyóre honó dhoilla Bangladecór hékule fargara di. Ruáingga Arkanor mazé Ruáingga ziín asé, iínor hálot endilla, besá kiná kessú mari féler, kessú Malaysia foóñsai dibo hénkoi, 3 taríkor dino Thailandor mazé hodún foóñsai gái. Bútidhongorttu neille de bóle cip híyan but, gasór but, híyan Thailandor mazé foóñsai gái, 130 hozon hoilé manúic asé. Tóile añára Ruáinggar loiyóre endilla besá kina goródde, zeéne añára Ruáinggar sóiyi ham goródde, lekáleki goródde, koumlla báfa sinta goródde asó báiyain. Onorá saái ké deikkó. Onorá zendilla gorí faro, héndilla gorí, zendilla Bormár hókumotoré hoói faro, ar duniyaré hoói faro, e añára Ruáingaré zulúm gorédde, jenosaid gorédde iín onoráttu ruká foribóu. Zodi ki onorá norukódde óile, hom thaimor bútore Ruáinga Arkanottú sáf gorí fúrai félaibóu. Zendilla Arkanor bútottu kessú báiyaindór refot mozin zana zadde, Mogé tará felan gorédde hé ekkán. Islam dórmo manoiya Arkanor bútore notók. Ruáinga zati híba Arkanor bútore notákibolla zuo gorédde, tará zendilla sar, añára héndilla taráre gorí dir. Gorí diya foreró, kiyá añára héçe Arkanor bútore tákile añára héndilla gorí ektorfí añáráre zulúm gorédde óile, añára héçe tákiyum hondilla gorí. Endilla uggúa hotá aiyé. Noóile uggúa manúicor matá gona zodi ki 15 lak thiañ dóre di diyóre muthé Bútidhongottú Mondhúr hékula aá foré goilé, iín honó azazi zaga. Age ena militari accíl engori suri gorí ana foitto, ehón muthé Mogor. Mogé hókumot gorédde, Bútidhongó Mondhú yó, tará híanor bútore tará zaga ói baade Ruáingattú ekzonor matá gona 15 lak thiañ dóre lor héng goilé Bútidhongottú muthé Mondhúr mazé aní don, 1 gónta gari solana foribóu. Hé zaga híanor mazé hédun thiañ lor héng goilé, iín añárar maa boinor baf bái híine zulúm bordac gorí nofarí thiañ dedde honó, tará kúciye kúciye dedde héndilla noó. Tóile añárálla zenín bába sinta goródde asó báiyain, onoráttu hotá iínoré bicí takid gorá foribóu. Koum fúrai féler. Zodi ki tuáñra endilla gorí baáttu saá táki goríyum deri héng gottá age goi héng goilé, koum fúrai zaibói, muúmikká dui ek bosór zai zaite ar onoráttu Ruáingalla ham kessú gorá noforibóu. Goijjá ói zaibói ek komottór mazé. Tóile Mogor Arkan Mogé hókumot gorédde háñsa, Mogé honó faibo de hían noó. Onorá dekór, foila cúruttu hoiyí, yíantu 3 taríkor mazé Copru thoónor mazé yó hítara híin thoón kobza goijjá thoóna. Mogé hoóde, añára hoóde, iínor mazé hókumot gorí kobza gorí félaiyé hoóde híinor mazé mariyóre dul uráiye. Nibili aiccé, aiyóre ónorá sári di fana gorí diyé. Yala Mongdhúr mazé aiccé de giyói de hailla, hotúnot mare biccác nái. Mongdhúye hámaká maribóu. Nebi zennán Copru thoónor mazé accíl, nebi hénnan aiccé de óde óde eçé. Mongdhúr mazé zennán Háñsurot Alír, Tennaf loi dormiyana zennán doriya asé, doriya híanor mazé. Ehón oddo asé cip hían. Tóile añára Ruáingaré loiré endilla gorí tará hoit kéladde, añára Ruáinga muthé fúrai félabolla. Añára Ruáingaré Bormár hókumottú eddin hazot lagibóu de híano añára tarár hál haliyó sailé buzí fari. Hás gorí sosiyal midiyar mazé zetará añárar murubbi ókkol bái boin asó, onorá fúinno de óibo, giyói de hailla oloti ekkada Bormár midiyar hóbor bicí bairal soler, Ruáingar gurufe gurufe baade Ruáingar midiyar mazé bout kofi gorí tulédde asé. Zennúa bocór Zomin Thung asé dua. Zomin Thungottú kessú intarviu goijjé uggúa militari cenel, militari midiya uggúattún. Zomin Thungottún hodún intarviu goijjé dé eçé Ruáingar babote hotá bolte ar Mondhú Bútidhongor babote kessú hotá fusár goijjé dé eçé Zomin Thunge bicí cúndor gorí kessú hotá buzái diyé. Iya Zomin Thungor hotá iínoré fúnile añára buzí fari dé, taráttun buz aái zargói de hían. Zomin Thungor bicí yar age age intarviu ókkol añára saiyí fúnni. Híte honódin añára Ruáingaré Musúlman buli hoói nohó, Bangili Musúlman hoói de asé, Bangili hoói dhake de híte. Giyói de hailla foóru zennán híte intarviur mazé hotá hoiyé, héçe Bangili Tangili kessú nohó. Islam dórmo manoiya Musúlman hoói ki de. Mondhú Bútidhongor mazé zeéne Musúlman ókkol asé, iínoré Mogé bicí zulúm gorér. Toi itarár torfóttu kessú maincé hátiyar dóijje de híin honó, tará kúci kúci dóijje de héinla noó, tará zulúm bordac gorí nofarí, zulúmor bodola lobolla hoiyóre tará hátiyar dóijje de. Zomin Thungor hotá, híin Zomin Thunge hoiyé, hotá hoiyé héen goilé, híin duniyai guñçaye zane de endilla uggúa híte Zomin Thung. Híte uggúa boicó ódde de, razar dhil manúic. Toi hiya hítar mukóttu ki niyaledde? Mog terrorist, Asem Pratama Mog bagi Mog terrorist híine Musúlmanor hoóde zulúm gorédde bicí deri ór, yar age age yó zulúm goijjé de híin hoóde Bormár hókumote noó. Iín zulúm goijjé de Mogé. Añára zani, Moge gorá baiyé dé military ata, Bormar hókumotor ata Moge gorá baiyé dé añáráre. Tará honó military gom de héen no, tará yó hóraf, kintu kusólla óilde ful Mog. Aró íte bicí dhoilla hotá hoiyé, Moge hátiyar faiyé dé hoóñtte Briticor amolot, Britic gil goi dé thaimor mazé tará, hítara hout kessú hátiyar ókkol eri gil goi Briticottún, hátiyar hín tará faiyé, iín loi etodin baade tarár bolbola baijjé dé. Tóile ya Bormar hókumote yó sáf sáf gorí buzí faijjé dé, Mogoré ador gorí gorí tarár kuasá lati tará háiye dé, Ruáingaré nakodor gorí gorí aijja Ruáingaré taráttu hazor lagibó de yían tará deké dé tálla, ya Ruáingar loi gom kúalaibolla tará rasta uggúa niyaladde. Ya añárar ARSA r báinde tarár maredduwa, Mogoré maredde, Moge de duniyaittú ela hórattuwar, Mogottú ela hórat magom baade honó zu nái. Moge social media mazé lekí lekí hoór no niyala. Arkanoré añáráttu hókumot gorá forer, Arkanor rasta hón gorá forer, ful ókkol bañdá forer, tui duniyaré zana duwa, kessúye modot goríbolla. Tóile aró aró oinno oinno channel ókkolor mazé dahá za de Mogor channel, Mongdur mazé bóle tará hókumot buwá gorá félaiye. Ar honókiye, pablik óre, Musolman pablik ók ar Mog pablik ók, hóde kessú gorí nofaribó, honó bagi manúic eçé táki nofaribó, añára sek ókkol barái de félaiyi, far ókkolor mazé, añára endilla military ókkol, army ókkol bicí de félaiyi, tóile yala ar hóram manúic hóde táki nofaribó. Te hoitó, ete Bormar hókumote, Arkanor hókumote hoitó zadde. Arkan mane noiya hókumot óiye de, Mog terrorist. Hétara bóle yala Mongdur mazé cúndor gorí hókumot gorér Arkanor mazé. Tóile endilla kada tará fos niyale yiánoré añárar uggúa murubbi cúndor gorí buzái diyé hotáganoré, aññí onorár muúntun hotágano fúnaiyum. Arkanor mazé Mogé hókumot gorédde hotá híyan eriya. Toi onoráre ekkána gorí híyan fúnai. Añárar murubbi onorár beggúnor foriso, murubbi Abu Muáz sáfe hotáganoré buzái diyé, aññí onorár muúntun hotágan ekká fúnai. Mogé keén kúcir hotá, tará hórat magedde náki keén gorédde onorá ehón buzí faribá. Fúni só ekkána gorí. Aññí hóbor no daháir, abas sán fúnaiyum de. Fúni só. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rohingya Unity Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair mor báiyain. Malaysia aññí gotá hailla online maze no accílam báiyain, aññí ekká busy mikká accílam. Eçé bout báiyain de hóbor agabot tulí de házar. Aññí hóbor zindan icára di Naranjara mediar hóbor. Yián bái giyé nizottú lekí diyé de Abu Majid, yián ekkána buzái do na, eçé ki lekí do no zane, yián hoi sual goijjé ba. Te aññí gotá hailla online maze no accílam, hísabe de asé buzái di no fari mor báiyain. Te aññí yián de asé, eçé lekí de yián onoráre buzái dibolla buli Allar modot loi házir óiyi de mor báiyain. Foila cúrur maze añárattú buzá foredde yián óiye de Naranjara media. Naranjara media hoó de íba Mogor boma goré de media eri báiyain, buijjó né? Te Naranjara media ttú lekí de, hoó de Meyu Thaundang hoó de, fura Meyu Thaundang zibá Meyur far asé. Ibáre hoó de Mog bagi ókkole, mani, lungcúi ókkol barái diyé. Decítti ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi. En hoiyóre headline or maze lekí, tarík óiye de February 4 tarík, 2025. Naranjara mediar hóbor eriya. Nizottú lekí de Mount Harim maze hoó de Meyu Thaundang zindó asé, mani Meyur far. Ibá fura Meyur farore hoó de Mog bagi, party torfóttu hoó de nemi cíling goijjé, gate ókkol barái diyé, check post ókkol barái diyé, mani ítara de asé, party torfóttu, mani elaka saf gorí félaiye, Meyu Thaundang ókkol saf gorí félaiye, gate ókkol barái diyé, ítara lungcúi ókkol barái diyé, tálla buli, decítti ókkol hoó de aite zaite aram ói giyé goi, en hoiyóre hóborottú hoiyé, en hoi lekí de. Yián icú lekí de aró hoó de hondilla, ARSA uore elzam diyóre hoó de, ARSA party hoó de íbaye hoó de, rastar maze manúic aá za gorédde, ítarare hoó de mikká ekkána mare, ítarare hoó de mani, zulum goré, étalla buli hoó de, decítti ókkolore hoó de ítara target rakíyore hoó de ítara de asé mara dóra goré, hoó de étalla buli, manúic ókkol de asé mara há, en hoó de. Mani ARSA dore tara solafira gorí no fare. Étalla buli Mog bagiye Lungcuyé barái diyé dé hoitó zadde uwá. Toi yar baade hoódde, étolla hoódde zin manúic zon hoódde mara dara goijjé dé étolla buli hoódde Mog bagir torfóttu Meyú Thonthangoré hoódde nemi siling goijjé. Yar baade hoódde rasta gáñth zin ókkol asé, inor Lungcuyé ókkol barái diyé. En hoiyóre Rasidongottú uggúa Rasidongor desa kang U Maung Saw Win hoódde íbayé. U Maung Saw Win hoódde íbayé midiyaré hoiyé, Narendra midiyaré hoódde uwá. Hotá buijjó né? Te ibá midiya óiye dé Mog bagir midiya. Buijjó né? Te e Mog bagiye iya ki cúru goijjé só. ARSA ye bóle mani pablik ókkolor uore hámla gore, ítarare de asé solafira goittó no de, hakikotor maze pablik nai beggún Mog bagi ókkol. Buijjó né? Yián no hoódde ba, yián loi rakí, ó pablikor uore félai diyé. Zen ARSA hosúr bana duniyar modde, buijjó né? Tóile ítara yiánoré de asé Lungcuyé barái diyé, yiánoré nemi siling gorí félaiye, Meyú Thonthangoré, pablik ókkol ahaza goittó, ehón de asé aram ói giyé goi, en hoiyóre hoódde ba. Hotá buijjó né? Te hakikot zulum goittó ítara gore, ere Mog bagi baade, Mog pablik hoçé asé. Maiya manúic de tomar átiyar dóijje mele, Mog bagi ókkolor, ere pablik Mog honnúa asé de, kena hoó sai? Ín duniya bekufe buijjé de né. Almuhim, ín ítara Mog bagi ókkolor sóbai dehá de, ítara zulum goittó ítara gorer, Rohingya ókkolor farattú uçí zogói, en hoiyóre hukum gore, no zaile zara bái tará guli maijjum, yara gottó hoidé buinno. Buijjó né? Engorí Rohingya ókkolor farattú duñrai di félai, Rohingya ókkolor doulot zin accíl, sasa mana inor de asé lutfat gorí fara furai di féler. Ín hókkan no hoi, yá tará ki hoór, pablik ókkol hoóde aza gorí no fare, ARSA ye hoóde mara dara gore, hínore hoóde añára to nemi siling gorí félai, wagaira, wagaira, wagaira hoóde diya. Te inde tarár midiya hísabe tarár bohoma gore de, tará añí yar age hoiyí, Mog bagi ókkole ei zalemana hórkot iín cúru goríbar agottú zendilla zendilla paháçor maze zara zara hangara fore, endilla endilla paháç ókkole tará banaiyé. Buzón né? Midiya ókkole dhákottú tiyag gorí diyé, ki misá hásá hóbor hoiyóre duniyaré suk bandíballa. Ar dhákottú óre zulum goríballa buli paháç ókkol banaiyé tará. Ar dhákottú Mog bagi ókkol moredde ín de asé, pablikor nozoror maze no aibálla, ínore fotafot loi félaibolla paháç ókkol banaiyé. Ín paháç ókkol tará ziyán zetún maze zorurot fore. Buijjó né? Tará mane, aibóre cúfaibolla, ín tará endilla paháç ókkol agottú banai raikké bazi ókkol, buijjó né? Te añára Rohingya de asé aijjó bekuf. Ín buzíle Rohingya aijjó bekuf. Te Mog bagi ókkol óilde anikka Mog ókkol, ín óilde anikka Mog. Ínottú hoitó keñcor gura gura buddí, buijjó né mor báiyain? Ítara keén goillé, ítara hosúri gorí ítara uore elzam no óibo de, fit no óibo de, Rohingyar uore fit gorí ín paháç ókkol ítara to banaiye agottú lóti, buijjó né mor báiyain? Te ínore fura Rohingya koumottú buzí fara foribo mor báiyain. Buijjó né? Ínor hélaf zeddúr maze lekaleki ókkol goró, ínottú leká foribo, Facebookot, Twitterot, óre óre, Instagramot, bekkúla lekaleki gorá foribo, buijjó né? Jazakumullah khair. Assalamu alaikum. Bismillah. Ji, ji, mor báiyain, acá gorí de onora fúni faijjó. Añárar murubbi Abu Majed sábor beca beci cúkuriya. Hás gorí koumor muúntu endilla kessú tale nali Moge hóbor hoó de híinore koume buzí fare fán gorí buzá de de híanor maze beca beci cúkuriya gorír. Baade yó añárar elómdar ókkol báiyain, onorá yó hotá iínore misá sábot goríbolla zendilla leká fore zaga iínor komenot ók, ar Twitteror maze ze zentú faro héntu lekíyore iínore misá banai felo. Añárar ARSAr báiyainde héndilla giyó de thaimor maze yó pablikore kessú no gore. Ehóno no gorér, sármiyo no goríbo. Añárar target ze tará hátiyar dóri añárar pablikore zulum gorér, taráre bái añárattú mara foredde. Zettót mazé yala tará ar bole hole hórai no farer, ya duniyar muúntu ARSAre, ARSA hoóde añárar pablikore maredde, tále añárattú militari barái diya forer, sek ókkol barái diya forer. Mane tará hókumot buwá gorí félaiyé. Arkan Moge loi félaiyé. Tará ela hókumot gorér. Ar ARSA kessú gorí no faribó, yala cú cúndane ekka ekka duñri farer héen hoódde. Mane pablikot yala loitte soitte kessú báfa no foribó. Añára cúndor gorí sek tek beci cúndor gorí buwá goráiyi. Tará sek buwá goráiye de bóle, Butidongottú manúiccún, thiañ loi loiyóre Bangladecót aní der, koum fúrai féler, Ruáingga sáf gorí fúrai féler, Mokkún tará azadi bábe soli faribó ya. Incáallah, añárar murubbi ókkol, entezar goró, bec din no. Añárar Ruáingga zetok fúraibó, hétok añárar armi ókkol, zenin Arkan Rohingya Salvation Army, Rohingya Solidarity Organization, baade, ARA, Arkan Rohingya Army, Islamic Mahaz, iín beggún zeto to dorot de, Arkan zeto háli ór, tará eto cú cúndane mari faribó. Muúmikká zaiyóre tará pablik de honó Mog pablik nái. Mog gura fuainottú burá foijjonto beggín Mog bagi. Tará beggún átiyar training diya. Zettómma tará beggún Mog bagi, añára tó ek kuttúr tó bicá bicá maron ela. Eçé añárattún ite Mog bagi, ite pablik ar mumikká thaimor mazé basá no foribó. Ek kuttúr tó mari fariyum. Acá gorí de mor murubbi ókkol, mor bái boináin, onorá aziya añár hóborottú kessú hotá buzí faijjó buli, añár hotá eddúr mazé fúrai dir. Hás gorí añár bidiyó sóiya ar fúnaiya onorá beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.